rządzie, która rzeczywiście co jakiś czas robi takie wrzuty, że euro jest fajne. To jest Radosław Sikorski. Tak. To jest pytanie, czy to nie wynika też z jego pewnych takich cech charakterologicznych, że on jest po prostu narwany i pewnych rzeczy nie potrafi ukryć, bo on musi coś napisać, bo inaczej będzie chory. Bo według mnie reszta rządu, a powiedzmy ci, którzy są nie tak narwani jak Donald Tusk, powiedzmy Andrzej Domański, oni mają świadomość tego, że nawet w elektoracie liberalnym Euro nie jest popularne. Nie jest popularne. Są w różnych mediach liberalnych. Ostatnio czytałem bodajże na portalu Interia bardzo fajny wywiad o sytuacji na Słowacji. O równaniu się z Polską, właściwie jak poleciała w dół. Tam słowo euro padło... Ja niedawno robiłem wywiad z ekonomistą chorwackim. Kilka razy tylko padało. Chodzi o ten handel przygraniczny, ale wnioski różnego rodzaju tam w komentarzach internautów było jasne. To wszystko przez euro. Ludzie mają tego świadomość, więc tutaj sprawa jest o wiele bardziej skomplikowana, ale może być taka sytuacja rzeczywiście, jeśli chodzi o euro, że przy jakiejś skrajnie kryzysowej